Whaftai si o tō whine ia lupe tai lii mo le amatanga o le matou. Por kalame le ni aso e alai matou se sinta itasi. O titilo atu tuetu wa e lunga matou ata. O wa ai atu le matou au le asone. Ai. Ale tasi ata mai titi a onga lei. Nau whai a onga mea le tu mai lungai o. Ia male asia sia onga nani. Ia, aftai le lii. Ia wanoa e. Tātou te maua e. Whaasoa i lana whionga pa ia. Sa whaftai ale loto i le atua. Noa wanoa e. Whaiona tū wai lunga le pulelaa. Whaftai e ma atua. Dan mo mam. O no se awanoa e te tala moa. E se le maa nei o le tala al tamale whaiso. Ua le sau malele atoa i e tau atua. E tau mai e le sa ta whao e le i whaitaustus. E se le maa nei o le melea aua tau te manatu i a tātou. Tātou manatu i le o i to tonu i a tātou. O ia lea na te wha matala lona fina ngalo i tangata. E le mawhai e se poto le Lealiifano na wha matala atu le upu a le atua i a te oe. E ona o le anganga pa ia o le atua. Ua wha mea lofa mai ma au mai o le whesoa soani. A whai o le whesoa soani. O ia na te whaia mea umalawa mo oe. Mea na ta o le whesoa soani. Seivanga nā ua e le manao atu. Ai o le atua, ua umana ta oto lona finangalo. Matou whaftai le atua, ia wanoa. What a privilege and opportunity I have this morning to stand behind this pulpit to encourage your people about your word. Whaftai tele lava tamaha. Whaftai. Thank you for your revelation, the revelation of your word, and your anointing upon this pulpit. Through from your servants already appointed to lead this ministry. Whaftai tele lava tamaha. Tasi ale whaunga le whale nei. O le whaunga o le na e walawina. E taitai, le lafu maa moe. O i le tafe mai e mea moi mātou. Le ala fo i le whaingo fie e ona mātou. Tu le pulala. O mātou iloa, o mātou talitonu. So whamanuia i o tangata, bless your people, bow your word, through from your Holy Spirit. E ala i loa nganga paia. Haftai tele a Yesu mātou te alolofa i ate oi. Nei maso umol mātou wola. Amene ma amene. Sa nofo ma o wawa ai le mātou topic. Langa o le theme o le conference o le tausanga le nei. E le tau whaamatalaina i ate oi ma o le theme o le tausanga le nei. E mawhai ona o whapea. Our spiritual father is the confirmation of our theme this year. Aisha, mai le lua tolu, I le lua lima, still testing his faith. E au te whaftai le ali. O te le tau talala le topic. O le theme. Whaftai fo i le whaltua te taia le amata al mātou pokalame.
ia le ali. Al matou topic lale, tu mai lunga i o le godly wisdom, o le poto, o le atua, poto mai le atua. E mawhai ona o peila o le tatou film. E mawhai ona o whapea, wai lua as two main words le kako film, testing and faith. E mawhai la ona o whapea. If you multiply testing by faith equal godly wisdom. Why? Because it's testing from God, faith to God. If I woman menga ya le tua. No ta talo le li fa matala tala mai le. Ia le topic o tai aoni. Lango le la usau e fa matala tu ya te auto. Le poto le atua. E whaingatala o na o whaamatala le poto le atua I lau sunga. Pe a le iloa le Lealiifano le poto le atua I ateia. E masani na o whaasoa le mele. E le whaingofie na o whaasoa se mea e le mwhaino uia. Au iloa lava e au ia, le anga le lei mai o le atua. Le ana a mata atu el matou te ita. O le poto o le atua, se sua aku le kusi ke ua. O le poto le atua na inga le mua ko nito mta op mua fai polu futfama na ia e so e ni lautus. O le poto le atua fai mai o le mana ma le poto le atua o ke riso Yesu. So o le poto la na o le atua lea o te fia tala atu ia te oe le tai haolene. E le mawhai ona e nofo ma tu ese Yesu, tu ese le poto, mai le atua. Langa o le poto le atua, na te whaamatala ina le mea lilo, o le mea e le malama I le poto le lalolangi. E te whiu e te alu te aonga ma e alu universite, e ke le maua le poto na te whaamatala ina le mea lilo. Te longa e te maua le poto le anganga paia. Toa mawhai ona e loa whaamatala le melilo. Sau Yesu mai iutai e alu I Kalileia. Nei nai le Joane wham, ta upe wha, whai upe wha, ai whai mai e ao ina ui Samaria. Pei e wa sui. Ai se ame na sui ai. Na sui e le poto le anganga paia. Na sui e le poto le atua. Na iloa e le atua. E iai le whawhine e lae fia lawe inalo nola. E iai tangata e tolu afe mona tupu leile ai. E mana o mia e ave I le atua. Me lana, LEM. Na o le poto o le atua. E suia oe. E suia lo wala, e sui lo wala. Whea te manatu e te angai ai. A e le sili ma e malama. O le mea na au mai e le poto le atua ua wha mea lofa I te oe. Whainga tai na e tai tonu le mena te alu ai. Ai a whai e whai atu le nganga pa ia te oe. Wa le mea leo te tilo ne pele le whai upuna no whai atu. O le mea leo te mana o te tala noa atua I pea ia te oe. Po le a leo winga o le mea o le poto mai le atua.
Langa leo te sau e whaamatala atu ia te oe, le poto le atua. O te sau e whaamatala atu, o le ale mea o le poto mai le atua. A o le poto langa mai le atua. E le ngaka ina whaasino manga I lo manuia, whaasino manga I o tātou manuia. E te hi u tau le leia, e te hi u whaamanuanga. Mea nau whaafitai e lo loto I le alii. Whaafitai e lo loto I le alii il matou topic. Fai mai leo le tala le whawhine, a Iesu I le whawhine. E a latu le whawhine I lunga le vai eri. Laua I le vai. Laua I le atua. Laua I le puna vai. Laua I le vai o vai. O le vai ola. E le toi mana o mia le koe ako I la lo le pakeke. Ai ngā o ngā whaasanga atu lava, whaasanga mai. Mo moli mai a te oe, mo moli mai a te hau. Le ola. Aisea, lango lana upu. E mai leo le tala al whawhine I a Iesu. E le ise me sau pakeke a suange, sau vai. Ia o whewho I me ke mō mai ere ngā vai. E mai le tali a Iesu. Mai mau pe ana e loa le o whai atu. Te loa tātou e li e. O le whainga tāia. O le tāsavalinga. Pea e le iloa ma e langona ma ma sani lo talinga I le leo le poto o le atua. Whai mai, mai mau pe ana e iloa le o whai atu ia te oe. E ke iloa I maku aunga piu ma se kama I poko ngā iai whawhine. Sila oe ma e tangtanga I le talana. E se le polonga o le tangata. E le ai se poto o le atua iai. E ola polonga. E ola tinga. E ola e whainga tāla na savalinga. Aisea. Le ai se poto o le atua. Le ai se upu o le atua. E nau na talia. Whaalongo de whawhine. Whai mai. Au mai la lau potona. Au mai la le olana. Au mai le vai olana. Wakawa ngā ue mai. Ea. Ke reo whapena ia Iesu. Au ai te fiu le tumu. Ia e nau ngau pea. Ia e manao pea. I le atua e utu mai. Whaatumu mai tā ua. Aisea, se kākou ke whaasanga I le lalolangi o mea negative si aso uma. Me ngai manao mia ai, lo whaatumu I aso uma e ala I le upu a le atua. Ai vai lal maa ngai ai ngā ua maua. Nao na maua. Tu lo le ang sala len fai. La le ang sala ol pakeke. E le aise au ngā e te talia I le afionga le atua. A e koe aluma avel pakeke. A to e whalau tele. E le aise au ngā tātou te talia I le afionga le atua. Au lo tātou whaia pēa le ang sala. Lo tātou whaia pēa le ang sala I le aso me le aso. Kasi ala ungar finge e. Ngai koe kilo le o tala le whai mai. Ai au inau. Aisea. Only God
can change your direction. Ai dipendi le leo la whalongo. Mena leina whewha I tangata. Le whalongo. Le o maua le tangata le mea. Le whalongo. Na o saulo le lotu lea. O wa ai le whamanuanga. Oka. Mele se lo talo fai tatou a inga e o mai fafo. Wai o mare tala lea amu ia auto. Amu ia auto. Sa ole le tau tala. Sa ole ia tau saunoanga. Aisea makua kau masua sua ale punga vai le tafei. O le kuaia o le pakeke al kangaka ia. Kuaia o le asu o le tangata ia. Kako aku e whai kaua, kuru maunga le nga whai atua. Se whai kaua ngea se si mangunga e. Ai pe tai o e ua wala awina. O iu taia a toa matatou. A toa ma eleni. Ua whai ke riso ma mana o le atua. Ma poto le atua. Ia te i lātou. Tātou. Wa vai. Vai lo tāua. Vai le tātou tāua. Ua to toe le atua lo na halo I to tonu ia te oe. A ua o lo na potona lei to tonu o lo na halo. Ai maise o lo na mana. Whaitau wala tu site ia uoso mai ia e lia me voinga lenga whai e sa pela. Kua umanga whai e lia wavenga. E nganga whai ako au sa pela. Whapenita iau. Angi loa. Angi ama avele mana. Angi ama avele poto le atua. Sa wha mea lofa. Ea. Ua wha awhianga kako whe angi ma avele mana o le atua. Eo fo ia te au te fsiri fo ia ui e wha apea. Whaafiang o wika ma le mana o le atua. Whaafiang o wika ma le anganga o le atua. Mea ngai au de fia o ke whaamaulalo I le li. La ngai loe le atua lo loto. O lo loto ke mga o e maua le mele mga o I mātua le whale. Ia whai mea I lunga I. Ma kua whai ia whaapa I aina. Alau tala le whai sento wan. Pau al meo ke mga o iau kou yoko manguia le whale lea. Le siao ngai ngofo I tātou whale e le manuia le whale. Mai whai upo totu. A ua fua mai a te ia ona iai o tau ia ke riso Yesu. O le ua avea ai mo tātou poto. Mai le atua o le ami o tonu foi. Male pa ia, male wha o le tanga. O le mele o le ami o tonu o le whangata iana. Ai ke vai I peile ka oko mai I le ami o tonu I le lisi o le poto o le atua.
Ya, ke kitilo ya oe ma uwa awa aia ne ia uia. Po tusa ta me fai ma le ami o tonu o le atua. Angol mele lea la ina ese sa valia tangata. Ese i le whaatua tua i le poto o le atua. Me ngai ma ngai a ialo kangwa o ia e ola o e a ia. Au ke whakai kaifua o iles. Au te wa aia tulo wa langi le si lunga e mana olo te pei o lali. Le ai, ongo sai pe oe sa vari aku ngali ngā awala ua whaatangai oe. Au ke ka mawhai e ke o shortcut. Langa i lo le mengang whai mai e Yesu e te oso ia. Aia e ui ai le awala ua whaasino mai e le atua. E ke wawa aia fo ia i me whai e le atua. E ngā lue atua i le atua i lo wala awina ma lo wha ngā ina. Whawhetai ale loto i le ali. Kua i maa ngai o tatou whono ni. Tomu mai tangata. A saungi kangaka e sauele manguia le loko i laukala le whaiak. O aur kangaka e piko silinga o kiuti le atua. O whai laukala le angpo i le ali. Le atua. O whai so lau me rei ha. Ke whaali mai lau. Sa ungi lo ke alu pula. Fiu koe mafau se mea. Alang hei malama le di loko. Me ngai le ngok tala noa whape ngai le atua. Kangoa oe kau oe le atua. Au ke kangofu oe kau lesi le atua. Kau ha oe le ali. Whai ngō fia ia. Pea e loangi. Le ata mai ma le poto le atua na wei ate oe. E ala i lo na nganga pa ia. E le ai se mea e le ta ua atua e le nganga o le atua i ate oe. A whai e lo e le atua e la vela uka avali ole. Wheme le atua i oso i ole. E ala no whai atu. Wha atolu nga kaula vea la uka avali. Au sa ungi launga. E no mon maua toi launga munumuti. A le mea le maasangi e nguko le Lealiifano. Maasangi ke le Lealiifano le pese le tau talanga nese. O mata atu i mea na po. Whamau lalo le loto i le. Wau mana whailau talan matoa. Tua matim, o le wha, o le lima, o le ono. Pule o i teimi na o le waweaho. Te whaasanga i le ali. Na o le tau talan ngana ese. Au e ke koe ka ua i le atua se mea. Au e toi whaatau anau le atua se mea. Na o lo tau tala lawar ngana ese. Ai se a, po le ale poto le tangata, le ale i loa tātou te iloa. A le wha ma lua i le atua lunga le mea. O awar tangata ula vale. E leo se ula vale fo ngale o awar makoi o kaukalakala. O ke sauro lunga i. Ai. I wha umange oe. O le poto la o le atua. E taitaina. Wha mele tala tuspa ia o i latou. Umo e taitaina e le anganga. O le atua. O i latou o atali i o le atua. Lona winga. O tātou uma. Kako umale o tonu al fale lea. All of us inside this building. We all have the godly wisdom. O ia tātou umale poto le atua. Aisea. Awa umanga e kalia Yesu. Whai mali ima whaola i lo wolanga. E le whapete tali a Yesu. Ai musu Yesu e waku ake o elo na poto. Kai mia ngā waku a Yesu. Na e tali a Yesu. Atu lole malo na nganga paia. Kai mila ngā le kaukaria waru Yesu. Le wolo kai mila nganga paia. Me langa, a tai nei oe le nganga paia.
I le whaseinga o eses. Menai, manai e o le melea. Tū ar tamaia tai lainga. Tū ar tamaia tai lainga. Au ar tala tu spa ia. Ke riso i le atua. Tamaloa ia ke riso. Tina ia. Tama. A saula le mea mai lunga ia ke riso ele lei. Ai o mai tama saula lo wale lei. O nga a koa i alfanga. Ai mafua mai o le lei o le whaalongo. I le leo o le poto o le atua. O nganga paia. Tulo la. Na luatu o Davita. Wa ia kuia koriata. I loa le lei atua e le poto le atua le ia Davita. Le tala e whai akoriata. O ai le la Filistia le peritomeina. Whawhewhea na tau tala Davita i le upulea. Na tau tala Davita i na ua i loa e Davita o sau noa le atua i ateia. Nga peia i ale atoriaka. O se kamakiki veur ko alua tausanga. I le vai a Davita. Kasi ngā mea matautia o le mo le tangata i ateia le poto le atua. E ai le whaafita auri. Peia se kamai mea whaapea. E kilo aku. E whaia inga iles. Ai awa ai tangata lai ola i le poto le atua. Peia o le whaswhalawa. Ne ngā lea le inga whainga tāl tatou savalinga. O lou le kango le leia, o lou le oso pe pokalamea nafi. O lou le oso i to tonu. E le aise au ngā e te nofo i ma le poto le atua. Ai le whao ngā ina. Ole Solomona i le atua i le mea manaoa. Watu e le atua le poto i ai. A o le poto le nānaru e se ai Solomona mai le whea ngainga ma le atua. E iei le kaimi ke tangi i le atua i le mea nai te manaoa. Whamanuia atu le atua i a te oema. A o le mea na ua tā sāwa vali e se mai ai. Mai le whea ngainga ma le atua. E le la kikir poto le ngā ave a Solomona. E mai e le isa si e tua atu. E fo isa si iluma atu. E longa winga. E a kau ke whiola. E le ia se si maua le poto le ngā ave le atua i a Solomona. Lango le atua le sau noa e le os perfecta. O le atua le sau noa. Le atua le sau noa. E le se si iluma matua mai. A le mea lofa na ave. E le ngata ina o le atu le poto au mai. Au a koe ngofo ma le atua. Ave a toa iai. Ma mea nei loa e le atua. E manuia i le o langa o Solomona i le anga iluma. Whea na tua iai. E iei teimi e whai e le alofa o le atua i a tātou. Wa lofa tele mai le atua i a te oe mā. Au a vea ma mea ua tā sāwa vali e se ai ma le atua. Eli e. Whea ale me ave iai oe le atua. Au ane i ngalo i a te oe. E leo mea umana lai le atua e fia avatu. E le i kai ia. Tele me alofa. Lai fia mana o le atua sa mai. Ia e tipendi la vai le tatu watu i ateia. Ia le ri.
Mua ko ni tom ta upe sufafai upe lua le no fai atua ia nei. A e tau tala le ngangana ese. Fai mai ne te tau tala i le atua. A e tau tala le ngana ese. O le tau tala po le ngangana le nā le poto le atua. O le a le poto le atua. O le ngangana le atua. O le ngangana le anganga o le atua. Kei lol mea whiri le whai a tātou. Wha mā tātou e tala noa. E tau ta tala. Wha mā tātou. A o le kaimi e te tala noa. Lawa e tala noa sa oa i le atua. No winga. Pawalo le direct flight de kaunga e alua i le atua o lea. Ngana ese. O le makua i Somalia, LEM, o le matua Somalia, o le mele o tautala ngana ese. Ngā ua laku i sa mo le fono. E ngā wha maa ue ngungu. Ngā ungu. Ngā wha maa, rāna mele wha maa. Kere i alu i lesi asol fono. Whai lau kusi o tātou mātua. E laku ngofo wau i ngungu. E whaapea se tangata e tuitu o tātou mātua. Ngā makua ia o hao mai ai ale atua ia te hau. E leo meo ke ai. O lau lei loa e au ia. Whaasanga i leri. Kei loa ngā Somalia e loa le mea lea. Kei lei loa po ai wa ngungu ange i ongu. Kau popole lo po ngungu ia wakifa ku so malolo. Ai ke lo esel ke lo Somalia yo le mea. Somalia. Anga fa longo kwa se metinga. Ngofia zekala masoko ro posia. Mata kala pas. Awara ko kinga. Dad se ta talo mai lava moni ainga. Ele le anga lo vidi tato matua te talo. Ngā wa watu ia te o le poto. Ele e wakua le poto ia te o tu uina. Ngā wakua e whaonga. A o le poto ngā le anganga pa ia. E kei loa ai whai le mea te tau ona whai. E kei loa lawa o ia whaasanga i whaafita auti. Aua skama i mea hoi. Skama i mea hoi. Skama i mea hoi. Ten o laku fai aku ia ten ba ai fakali e Yesu ko ke o fakasi sitianga. I always say this to that ba waru ya fatali e Yesu te o fakasi sitianga te tonu la tala leo na tangata ye le poto le tu e tali mai. Ele la titil me alofa fa me alofa I o ele li. Mele na la ina tuli Elisaia Elia ele me fo ele na aluai Elia. Ngai loa le Elisaia. Le fa unga la ya Elia. O le fa unga na. A kango e mai kaimi ngai o fenga. O le whaunga nga, o le poto nga, o le anganga pa ia nga, o le whaunga nga lewa ia tato. Mea ngā lenga ngau Elisaia. A le mea ngā uloa ile ke le aku o le poto ni tangata Elisaia. Whai aku Elia, e ale me te mana oa. Whaalua. E ale me o le whaalua. A whai o le whaunga le na ia Elia. Ngā le kuri e o le kemungi. Longa winga la wa waku male. Male whaunga e vaidua e sami. Ele o Elia, ele o Elisaia ngā vaidua e sami ke wa e whapea o Mose.
A o le whaaunga leo te whai atu ai. Mulanga lava le me maa nei o le mole I loa atu e le tangata. Whapena fo I tātou. Kaimi umai la unga le sunga I ato mas tulou le sunga le whiwhiau. Te mana tua lau tala na whai I le holo. La sa ungi o lo ni tone alo te whai lau tusi. Whai atu. Masi. Sau ina alu. Alu maave le ofu e lia. Ea, e sa o lau tala. E kei loa le fua. Lei o le ngā o tō masi mo nei teimi au tātou mai se kia. Me le tatau muso e mense dak se ngoi ke ufa pe ai fa fela ha. E le o koe fa pe na tātou. Vai ai la o ye le melena. Ai ngālanga o tau tala i le upulea, ma mal loto. Ma mal mafofau. Ka sile ngā fua o le poto o le atua. O le poto e mama. Kako o iai. Ia kopo e tolu fai upa sufitu. Aole. Ea. Ea. Alo, ia reri. Kari me ase kau omi aku mea. O le si translation le lau kong whaitau atua. A o le poto mai lunga e mama ia e mua lea I mea uma e file e mu maanga malufo I e tumu I lea lofa muti vale e fua mai fua le lei e le fa au e le pepelo fo I mea tau le atua. Vai o le poto. Me mua le mama. Tasi le mea lea e a whaina I soifua au na ma soifua ngalue. O le mama o lo mafau fau I lo vai atu le whaonga ina mai o les. A o tā ua uma o tā ua o atali I o le atua. E se lo tama. Wata li I tātou e le atua. Longa winga tasi a tātou. A le leile me whai e le se uso. Whai mai, I ia le ali, whawhitai lo whaonga aina. Ai lo le aluatu o le whaasoa lo uso wa manuia lo loto. Ai whapea, ai fwoi se mea mai o le ei ai. E leo se poto mamal na mea. E palpala. Palpala le poto na. Na le poto mai le atua. O le poto e whaonga e le atua le si o uso mo le vi inga o le alii. Ai e ori atua. Mena ta o le poto mama. E mamala wa ai mea uma. Wai atu I lau tamā, lau tina, lau uso, lau tua fine whanau, e leo sau whanau no whanau. Ia mama ai lau wai. Aua ke whai mai solo mua la kari o le Lealiifano o le whamakua o. Whaftai vi e le ali. Kei loa, a whai mai tangata I lau watari. Sao! Whawhitai le ali e sau tangata whai mai. Mea ngaka o ngaka, lai e le poto mamao le atua. O vai aku ngelar kau ainga le UFO so watari. O whapea. Kalo sia awalangonga lo wakari I kakalo along kama. Ai sea amu ia o e pea o se lau pasenge sia u whana.
Nā lau o vai aku ngeri whao se o kari whapea. San, kalosia pea o e malama I maanga I kau ai ai oe. Whawhetai ua whailo tino e mo mori e le whi aua le atua. E ui e te le atoa. Aua whao ngālo tino e mo mori e le whi aua le atua. O kamai e ko rua I e muri mai. O kamanga le mau ka whiringe. Aua umanga whai lau tala ua umare alofa o le atua. E o foi sio uso kuangangi ola le mo tenu. Oh, sole. Ok, ala kuangangafi. La kusio to luan. Wa lu ka malo ka e au fa ai fa ka du mo makofari. A o pasi yang la sau ka vale ai va au fa. E long au fa e fa fi au fa e le lila. Au anga e kilo ai au fa. Ai fe sini foi le po ya te le poto. Ai le ngalo kilo ko au fa I lu mo fa le fa mai. Fa ku a kau kala mai ngia va I fa ka nga au fa I le. Ia mamal poto. Mamala wa ai, mamala fa longo. Nada de ficar comendo. E o le pofe o ele me. O le file mu a. O kai mau kom. Soli. Ia te o el file mu le. O ke usta ia le sunga ile fai lau tusi on maftanga fai mai ato e lua loa minute fai lo lau wha mawaenga ia lela lau wha mawai atu ia maua le file mua le li il tato fontanga le nei o le afo I se tala ua le tauta mali il whaafonga ia o la ua le atala noa o te le come around straightforward Mela o kele ka milo foi ke la kusa o ya ke oi me foi ngai fengo finga pu e oi o le la kusa ai fa tai le Atua ne yaso tai foi le Atua le upu mo tatou ya fa manuele Atua ne tatou matua no suafo Yesu men